Iawn, da ni wedi profi bob dim heblaw os ydy'r Jakpak yn dal dŵr. Ac yn anffodus i fi, ond yn ffodus i chi adra, mae'r criw wedi sortio glaw annaturiol gan bod 'na ddim glaw naturiol yma. Mae'r walia'n dal dŵr, ond mae'r dŵr yn rhedeg trwy'r mesh ag lawr cot fi. Dim ond bleserus iawn. Felly mae'r Jakpak yn handi, mae o gyd yn dod fewn un cot, ond doedd o ddim yn hawdd iawn i roi fyny, a dio ddim rili yn babell, a dio ddim yn dal dŵr. Dyle fi wedi disgwyl hynna rili. Dyna yn ffynu. O gwbl.